Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang destinasi wisata di Sumatera Selatan. Nama saya Suci dari kelas 10 Pariwisata 4. 1. Taman Kambang Iwa. Taman Kambang Iwa berlokasi di antara jarak Tasik dan Jalan Sutomo, Kota Palembang. Taman ini memiliki luas sekitar 5 hektar. Ini dilengkapi dengan berbagai fasilitas yang terus diperbarui. Fasilitas tersebut antara lain seperti taman bermain anak, taman duduk, keran air yang bisa langsung diminum, hingga fasilitas hotspot gratis bagi mereka yang ingin mengakses internet sambil bersantai, menikmati taman yang rindang. Dan Stadion Jakabaring adalah kompleks dari berbagai fasilitas olahraga di Palembang, Sumatera Selatan, Indonesia. Kompleks ini di atas lahan seluas 325 hektar. Ini terletak di wilayah seberang Ulus sejauh 5 km dari pusat kota Palembang. Itulah dari presentasi saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.